Lagip di napalabas. May samanan anaimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Pagyamanan mi dagiti likes, comments, kan suggestion show ngayon ka mabasbasa iti inaldaw. Kastamatan kadagiti kablaaw kan shoutout show. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita ket maadaan tayon tumanen iti gundaway amang ibasa kadagita akablaaw kan shoutouts. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapukan ni pagayam tayo a Josie manipud Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti mang padpadaan iti inaldaw a drama ditoy programam. Ket pagyamanak unay, numapili umat nga idrama toy surat ko. Ilingad na kumalatan itinagan a Josie, at daan asawa ken dua nga anak. May saak nga OFW. Agan anos ken agsaksakripisyo ditoy balasiw taaw, tapno adala ang maipawit ko iti pamilya. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Kumusta kayon, Mami? Kaslakim mo tong kayo, ah. Ha? Ay, kwa, anak. Ad-ado nga min ti trabaho dito, ngam iti sibot anag trabahoan. Ngam adayo anasing-singpot magdagiti amok ita. Nasayat mo't nga rod, ah. No nasingpet da, mami. Wan, saan akas kadagiti dadto maapumukaw kan kumabil da? Dakkel da paikit di nga agpasweldo, ah. Oh, God, da kayo nga eh. Kumusta kayo mantan anak ko? Kumusta ti panagadalyo? Nasyak, Mami. Okay lang matagiti grades ko. Oray no maminsan ka talaga marigrigata na. Ay, nagrigat matiyagi eskwela. Talaga ang kasta, anak ko. Saan nga amin abanag kat nalakan? Masapol nga agsalukag ka. Iti kasta, maragpat mo to dagiti arapaak mo. Awan ron ba nga pagdanagam iti panagadal mi, mami? Nikit di daddy, ah. Iso ti ayan ti parikot. No kasta, kanayon latang agbarsat di amayo. Uwan, mami. Iso ano maminsan kat awan balon mi kanikate na mapanag-eskwela. Anya, ay unay mo din di amayo. Talagang sa nga awanin pagpaliwan na. Kat nudyak mo't agkurkurang nga agipaw-paw ikan kwa na. Iso nga trabaho ita ni Manong kaswaiter iti may sa aresto bar, Mami. Anya, Di kay madanagan, mami. Part-time lang, Dayjay. Ken may sa, Jack baybayan ti panagadal ko. sige, nakasaritak tuman di amayo. Saanan amay parbang tikas tangar aramidan na. Pudno kadimat lang nga siya kunti ay ayatam ita, Franklin. Saanan ani Mari Josie? Wen, kunak lang araw din, lady. Anya pa lang ay apambanagnek tikat, no? Ano kasta nga rod? Anya pa lang kan aramidam. Sinaamo ni Josie, tapno makapagdan na tamadtan. Wen ka di. Saan pa ingay ta? Ngamin aguro-urno nga pa'y. Hindi kasta, agdan to aramaten tang umadayo. Believe ako na talaga kan ka, Franklin, honey. Amo, no kasano ti dumiskarte. Kahit siyempre mata. Oh my kamankit di hani. Sana di honey at ang makikiak. Nakabampang luka. Makapamauyo nga talaga ti kinapintas mo. Sana kas iti asawa ka makauma. Anya? Sana di takulak mata makikiak. Bilibak mo't iti kinagagat mo, Carl. Ah, apa yan ako ng tikas ta, Jane? Adda lang arudan iti Hong Kong ni Mamim. Ngam agtrab-trabaho ka pa'y laang. Ah? Gawamom lang ko, ma. Ti anya? Awan, agtrabaho takid din. Kita mo. Dapay ka barbaro a customer. Siya kung timang damag no niya ti order da. Okay. Oh my God, honey. Iti
Okay, honey. Ni daddy dahi jaya. Anya tayo aramidan na dito eh. Anya ni tiwagdanan pa, honey? Sikalatan di makamu, no nya tayo daron honey. Hoy, Carl. Kunak man na si Katimang Damag, noon niya ti order da. Nagtalikod ka matan. Apa, Jane, pasensya ka na. Sikalangan ti mga alay ti order da. Nagsakit ba ti tiyan ko? Mapanak labiti ti CR. Imbaglangan tanasapa ka nagawid, Manong. Apay, aday bagang. Ni Daddy, Manong. Apay ni daddy. Nakita ka na pa na dyan balay daninang mo, Aleti, di agsapa. Ha? Sinurot ko. Kat nakita dagiti dua amatak ti panaggingin ng tilda dua. Lukluk kunda ni Mami, Manong. Mapagsisilpo kong ti amin. Putno dagiti mga ko at chismis nga da relasyon da daddy. Kanay ng lady. Manong. Kasaritak ni daddy. Anya, ang mga no kabila na ka ni Daddy, Manong. Anya ngay nga rin aramidan na dayta. Baybayan talatan aluklupon da ni mami. Sana mabalin ti kasta. Ibaga talangan ka ni Mami. Ibaga ta tinamuan ta, Manong. Nasayata sinong bata nyo adagos ti awag ko, mami. Wan, apag gusto matapim manaw dagiti amo. Iso mabalin kayo ang makasarita iti mabayag, anak ko. Ada ibagami ka di ka, Mami. Adda ka di manan parikot iti amayo. Lukluk ko na ka ni Daddy, Mami. Anya, Pasensya kayo na ibagami da iti kada kayo. Ngamnas kan amaamuan yung adda relasyon ni daddy. Kanininang leti. anya. Sigurado kayo kadi. Kasaluyo kumaan amuan. Nakitak ni Daddy anapan iti balay ti kumariyo, Mami. Kat nakitak ti panaggingin ng tilda. Nakitak mo't lang ida iti resto para pagtrap-trabaho ak mami. Kasaritak ko man ni daddy. Ngam na ko na ni Kate. Anasaysaya at no ibagami kada kayo. Nasakit tinakam ko ni daddy. Dagiti awanan pa'y. Talagang awanin na saya at nga ar-aramidan ti amayo. Imbes nga balbalyo. Saan man, takarkarwon na kitin. Anya nga iti rumbang aramidan tayo, Mami. Iti kasta, agsardangan ni Daddy, kanday jay Aleti. Oy, Carl. Tulungan na man na mangirwar ka dagitoy. Nay, sa di ti papanan nyo daddy. Apay dagita malitang awit-awit yo. Ay gat pumanaw ako na. Kita lang arudin nga awit ko dagiti maleta damagan pa lang. Anya? Anya ti kayat asawan da ito'y, Daddy. Kasanong kami nung pumanaw ka matan. Anya akasano ngay bagbagamat si Kate? Kito dadakkel kayon. Kabalan yon nga uray dakda kayo dito balay. Hindi ka dininang leti ti makagapuno apay apanawan na kami. Kwa. Amo yung matgaya man. Una. Iso. Apay, atariklamo yo. Amo ka din ni Mami da ito'y, Daddy. Saan? Tanjak man nakasarsarita ti inayo. Kan may saan na masapol ang mamuan na. Ngamin, saan kun nga ayatan dya inayo? Iso apo, manaw akon. Daddy, maasi kayo kumamat ka ni Mami. Kasta unay ti rigrigat na agtrab-trabaho iti abroad. Kalpasan na. Isukat yo iti sa bali. Bastos ka. Daddy! Daddy! Iyo kumamat kabilan ni Manong! Pwede manog kayo katpud no timbagak. Uston, Manong! At talaga, no di mo kaya't abugbugan kayo sakbay apo manawak. Ala, aglisi kayo itintalan ko. Lisi! Mami! Wen, siya na ron. O, apay akas lanas daw ka nakakita kanya kanak ko. Mami! Ay na. Oh, kita na ko. Apay adi yung imbagbaga nga agawin kayo, Gayam. Iti kasta, nasabat na kayo iti airport. Talaga ajak imbagbaga. Iti kasta, masurpresa kayo anak ko. Nang runa ti awanan bain nga amay. Hey, asino ti... Mami? Oh, kaya anak ko. Nasayat mata nagawit kayo, Mami.
Kailiw na kayo na yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Ti Amayo, sa dino ti ayan na. Masapol nga agsarita kami itinalakan. Mami, pimanaw ni Daddy di kalman. Anya? Anya ti kayat mo asawan apim manaw. Simuro doon iti babae na Iti kumarim anila iti. Anya? Saan? Saan na pod na dayta? Mami, Kasanon dagiti kwartang impapugit ko kan kuana. At daamin ang kwarta iti Amayo. Awan pulos imbati na kada kami, mami. awan asina. Ti awanan po nagrigrigatak na iti ang kwarta. Mami, Apay anaramid mo ti kastoy kada kami, Franklin. Apay. Anya launay tinagpasula. Taapay asyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Anya tinagkurang kas asawa. Taapay alino ko na ti asawa. Lino ko naglangarunan. Intaray mo po iti kwarta. sa dino nga iti pangipanam kanya, Franklin, honey. Mabantay si Bagyo, honey. Ijay ta nga agaramin iti paraiso. Ayun magustuak unay day ta, honey. Iso na lang tamang ano birukan na ta ni Josie. Nagrunag at adagan ka ti kwarta na. Ay, katag, biro ka nung mapiro ka na ta. Awanan maraminan na. Baso na. Mandal lang arudan. Nagalas pa yung klase ti tao. Apa yan, honey? Awan pa rin mo ti kotse. Anya? Saan? Diyan tayo kaya timatay, Franklin! Mami, nakaluto ni Kate. Umay kayong tagigiddan tayo na mangan. Sige. Umuna kayon ang mga Carl. Madamdama akton. Kaslawan ngamin ka nas kumay ang mga. Mami, lipatan niyo ni Daddy. Kastamot ang tiawanan bain aninang ko. Apay. Apay anaramit ti Amayo ti kastoy kanya. Nagbalinak man anasayahat nga ina ka na asawa. Inaramit ko mat amin na kabalag. Tapno maitad ko dagiti kasapulan niyo. Ngam apay a kinurang pay lang ti Amayo. Apay. Mami, Imada yung tap na maitad ko ti ginaway ti pamilya. Ngam lukon naglagayam. Linukod ang langarudan. Intaray da pa'y ti kwarta nagrigrigatag. Nagsakit. Nagsakit tinaramid na anak ko. Mami, ang dawag yun. Hello? Juan, siyak nga rod. Sino ka di daytoy? Pulis? Ne, apay ka di, sir. Ti asawak. Na-aksidente ko na yo, sir. Agyaman naktay may kayo at ako, tata. Wan, nagrubuata ka dagaw sa paman nga inyawag ni Carl tinapasamak. Tata, O kasta, si kamot laang tinangasikasaw iti pan nakalama iti asawam. una, tawan matdaduma ang mga sikaso. Awan matkapsat na. Tagmay may sakit nga rod nga anak. Kan may isa, awan mattandag itinaganak na.
Awan asin na kada kayo. Nang runa kadagiti anak iyo. Agasamat na itapan ang loko na kan ka. Naaramid na tinang loko kan ka. Itilikodan tiriga at kan sakripisyo medya brown. May samad na di ako marin. Gatal na babakitan. Isuarumbang lang na ita na pasama ka na kwada. Pakawanin nakti Diyos. Ngam nasaysaya atin ti kasta na pasamak. Ngam tiyag tultuloy ti panang loko na ka. Gusto mo't kit di ti kasta tagpuludan. Nalapit ang plano amin ti Diyos na ito eh. Tapno maikan iti hostisya dagiti nagrigrigata. Nang rona ti panang loko da kanya, iti likodan ti kinasayaat ko nga asawa. Ay, talaga napartak ti karma. Ngam oray kasta ti inaramid ni Franklin. Aramid aklat na ti pagrabang akas asawa na. Maitabon ang asaya at ti bangkay ni Franklin, tatang. Inton bigatan ti panagsublik iti Hong Kong, anak ko. Ibati kayo pala ang kiniluluyo, wan? Talaga ka di kayo malapdan, Mami. Carl, anak. Nakapirma akon iti kontratak iti amo. Sakbay anagawid na. Diyak kuman kayat ti pumanaw pay. Ngam saan mat amabalin. Kan may sa agad-adal kayo pay laang. Iso ang masapol nga agtrabaho. Tapno at dabus-busin yung agadan. Sapay ko matama din dayto nga ipapanaw yo, mami. Ag negosyo kayon tulaangan ditoy. Iti kasta, agdadan na tayon kadamano. Ustaw ti kinuna ni Kate. Diyosay anak ka. Tatang, Makapaladingit lang amin na panunutan. Natay ni Daddy, kalpasan ti panang loko na. Ken panang panaw na kada tayo. Ita, umadayo kayo manan. Mami, di kay madanagan, anak ko. Ikarit, maudin na ito nga ipapanaw ko. Agurno nga klaang, tapno at daramatin tayo. Awad rumba nga pagdanaga manak ka. Tadyak mo baybayan na kita po ka. Aramidag amin nakabalak amang disiplina kadakwada. Kabayatan ti kaawan mau. Agyaman ang unay, tatang. Agsingsingpot kayo, Juan. Uwan, Mami. Di yu suksukiran ni Loloyo. Agadal kayo anaimbang. uwan, mami. Kang runaan iti amin. Di yu liwayan ti kumararag iti Diyos. Amok asaan da tayo abaybayan. Basit laangan a panaganos, anak ko. Agdeden na tayon tumat laang. Miss F, nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Awan sa baling inaramid ko no di tinagkarakararag. Kaasi ti Diyos, ininot analipatak. Binmangunak kat nakaurnungak nga iso tinagrugyak iti basit a negosyo a nagtataodan ti pagbiag mi nga agiina. Kaasi ti Apo nakaturpos met dagiti dua nga anak ko. Ita, si papanakkelak amang ibaga amaysan amarin ti naunang anak ko. Idinto tamay samet dan a nurse ti may kadwa. Sapay kuma, ta nakaibati iti adal to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. Aging galaangan dito'y Miss F. Siyak ni Josie. Sigod nga OFW ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Josie. Kas ko na ti kaadwan, cheating is a choice. Banag apod numet. Ngamin, pinili ti asawam ti nagbabae iti likodan ti rigat ken sakripisyom tapno laang guminawa ti pamilyam. Nalabit nga aging galangan ijay ti inted ti Diyos abiyag na dito rabaw ti daga, tapno agsardeng meten ti kalukwan nga aramidan na. Ngam anyangay nga rod, napasamaken ti napasamak.
Saanan ang maisublipay ti amin. Husto lang ti inaramid mo. Nag-move on ka kat pinanunot mo ti pagsayaatan dagiti anak mo. Kat ita, sagsagrapo mo ti baligi abunga ti sakripisyom. Alakastan pagayam Josie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. May samanan ang naragsak na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg kadagiti drama tayo. Ti surat ngayon tay kanbiag ita, ket nagapo ka ni pagayam tayo Amabel, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Amabel. Taon 2008, idinagam-am mo kami kani Daniel. Nagayan ayat kami itilasod ti talo atawan, sa kaminto nagkalaysa. 2012, idiinpas ngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Kabayatan ti panagdan nami, nadlaw ko ti kinakirmet, wino kinakuripot ti asawak. Kwarta na laeng ti mabirbirukan na. Nukas jay adumawatak, saludsudan na adagos no pangusarak iti kwarta. No ibagak nga igatang ko kadagiti masapsapol iti unag ti balay, ibaga na nga isukanon ti gumatang. Gapu iti kastoy nga ugali ti asawak, napanunot ko ti agtrabaho. Aginggang ada nangawis kanyak nga agabroad. 8 idin ti tawon ti anak ko. Driver ti van ti asawak. Kanayon ti panagbiyahe na, iso asaan na unay ang maasikaso ti anak mi. Pinagyan ko nga rod ti inaudi akabsat ko ije balay mi, tapno adda mga sikaso iti anak ko. Dito'y ko nga rodan arugyan ti ag salaysay. Antipulin, Apay ka di Jonathan. oray din akong itulod kan sukunan iji pagadalan. Kabalak ti mapan, kan agawid asisyak. Ay, saan ang mabalin Ung tanak ni mami, no saan ka nga itulod kan sukunan? Diyo ibagbaga. Secret talaga ito'y anti. Saan nga rod ang mabalin? Saan ba't nga idaw-dawat? Ang kasanon no adada ka sa mapasamak kan ka. Di siyak ti mapabasol. Saan nga rod? Basta di na kung itulod ita, kan di naksukunan inton malam. Jonathan, saan kumanatangkan ti ulom? Agtongtong palak lang itibilin ni mami makanya. Baro akto pa yan. Di ka madanagan, takabaala kong tibagi. O sige, ang kasaritak pa'y ni mamin, itikas na, di naktuong tan. Wen, basta ibagamkan ko nga oray di na kung itulod. Kan sukunan. Ngamin, kabaala kon nga oray sisyak laang. Kabaalak nga orag may saak. Tay tatibagam ka ni mami anti. Nasayat mo ta nakawag ka bakit? Apag iso, aday bagak. Anya day ta, Daniel? Adawan ngay laklako di barkada. Napintas. Kabarbaro pa iladay jay. Kumpleto ti papeles na. Katagan ta ko ma. Itikas ta. Adamot bakuna sa nekwata. Anong bilakay? Adamot kiti basit nga ornong ko bakit. Nayunam langan. Itikas ta. Maited kun ti down payment. Sayang no ilako da iti sa bale. Mabalin ka no nga oray 3 gives ti balance. Imbag no kabailan ta abayadan na kay. Amumot abasip lang ti sweldo kiti Hong Kong. Kabalan ta. Basta pag tinulungan ta bakit. Agtipid kami pa lang tapno baka urnong tamanan. Ha? Ala ka din. Umanugot ka din. Iti kasta. Adan tumutin bukod tavan. Kaya adan tumutin ibibiyahik.
Ken awan ton kabingay ko iti mapasada. Bukbukod kun ton. Manong Daniel, ang mga numabalin amang ibati ka iti igatang ko iti pangrabyan mi. Kan igatang ko matlangan iti balunan ni Jonathan inton bigat iti pagadalan. Apay na ibusan ayo ti adobo asi datayo iti kalman. Ti amo ket adopay mo tinabati. At dapay, nabangles mat nga rudan. Ay, kita mahapulin. Jak kayat nga damasay sayang amakan dito balay. Sayang ti kwarta ang maigat-gatang kadagita. Ha? Kontrolom nga minti ilutom. Di mo unay kaadwen. Tapno sana mabangles. Wan manong. Adto iti nga gasot. Adupay mo ti bagas, sana ya. Ah, wan manong. Adupay mat. I-budget mo da ita para itisiden tayo ita. Ken para inton bigat. Adda biyahik ita. Rabiin to siguro, inton agawid hak. Iso sikapay natin makamo dito balay. Wan manong. Dagiti bilin ko di mo liplipatan. Idepen nyo amin asilaw sakbay ang maturog kayo. Ken siguraduhin nyo ang naka-unplug amin asaksakan. Saan kayo nga agbabad nga agbuya iti TV? Masapa kayo ang maturog. Ni, ada pa'y klase intong bigat. Wan manong. Hello, Mami. Kumusta ka ngay? Kumusta ang ti trabaho? Okay lang ang anak ko. Da kayo ngay, kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Putno ka di, adi na kan itultulot kan suksukunan ni Antim Apunin, iji pagadalan nyo? Oh, yeah! Nakababay namin, Mami. Siyak lang ang titultulod kang suksukunan ta. Katawan dakto pa dagiti kaklase. Anya? Katuan. Isungin bagak ka ng tipulin na di na kung itultulod kang suksukunan. Okay, ngam kita ang didalan mo Wan? Nang runa ti panagbalasiw mo. Kita umpay nga umuna dagiti aglabas alugan. Siguradom nga awan lugan sa kanto agbalasiw. Huwag ka di, Mami. Don't worry. I can manage. Ay na, kailiw ka unay anak ko. Kaano ayaw ti panagbakasyon mo, Mami? Mabayag pa'y anak ko. Aywan, ni Dadim, si Mangpet ka din. Awan pa'y. Kanayon ang marabyan nga agawid. Adamat tay masapang nga agawid. Gamjay laban, tilin-linisan na. Uwin saan? Kanayon nga agrip-prepare. Saan ang matatao dito kung nagtibalay? Ay, kastamat nga rin kay amam. Lalabos, ikinagagat na. Nagagat ang imot. Ha? Apay, di nakakadik ikan iti kwartang? Mangted ang masapul nga daramidet. Ibaon nakpay sakbay nga kanak. Kas kumay ti agsakto. Agtimpla iti kape. Gumatang iti agduduma api sa tilugan iti auto supply. Ay na, ay una yan. Ana, di mo latang suksukwiran di amam, Wan? Basta saan nakalapit si akabilan kan ungtan. Tungpanam latan, no anya ti pangibaunan na kansa. Basta saan lakit si adakas. Wen, Mami. Ibagam na ang kanyak no marigatan ka kadagiti ipapaaramid na. Ibagam kanyak no ungtan kan sabilan na kawan. Wen, Mami. Kumusta kay mo ti panagadal mo? Pulain anak ka. Okay lang, matatang. Exam mi nga rodan into no next week. Isa da ito madamati pa nag-review. May kitsay-saya atin Iti kasta ka makalpas ka iti kursong. Saan nga minabulakbol ti pampanunutam. Ni tatang mat. Saan mat Kan may sa amoyo mat nga da ni Jonathan abambantaya. Ay, way. Kumusta Japap? Kinay. Agalas 3 say. Anyat oras ti dismissal daya. Ta siya kung ti mapanmang sukaon. Orayom latan asumang petatang. Katno dinan kayat nga itulod kan sukunan ni pagadalan. Baro kanon. Isu akabailan na kanon ti agmaymay sa asumer kan agawid. Ay, mabain siguro Sa bagay, baro magkit din ni Jonathan. Ay bili na mata kita natilugan nga aglabas sa kaya pumalasew. Ado ti mak-aksidente ita.
Wan tatang, isumati ka na yun kung ay bagbagakin kwa na. Ay, kumusta mo ni Daniel? Siyak mararana ang tunggal umayak ditoy. Kanayon nga awan. Ay na, busy nga agman-maneho iti van tatang. Kanayon nga agbiyahe. Isu asaan ang matatao dito'y balayda. Bilibak iti kinagagat ni Daniel. Nagagatang ang kuripot mo. Ah, Tipidan na kamikit din iti makan. Kanda dumapay ang mausar dito'y balayda. Ultimo pa nagusar iti kuryente, tipidan na. aya. Apay dagayam ugali na kasta. Awamot na ibagbaga ni Manang Mau. Ay naamuyo matan ni Manang Mabel tatang. Saan ang matagtagari? Aging ga akabaulan na. Saan mo amang ngagreklamo? Nalabit nga isupay ti maysa ang makagapuno apay ang nagambrod. Manang Mabel, apay adi mo imbaga nga dagayam kurkuripot to'y asawam manang. Ah? Nukas na, impakat naman at si kasta nga ugali na. Katwan mat, ultimo masida, di na kayat nga damasayang. Di na kayat nga damabangles. Sayang ka no. At apay iti na minsan, agbirok iti naimas amasida, ngam dimat nga rod mangtad iti may gatang. Ay, kunak ano dinan aramidan ti kasta kada kayo. Bayam, tanayonak to ti ipawis ko kan sa apang allowance mo. Iti kasta magatang iti kayat yu asidaan kini Jonathan. Talaga ka di akas dyan ti ugali ni Manong Daniel, manang? Ah? Ay, nga. Jakman amo. At dangamin takaruan na rin na tao. Lumaminsan, mayat mat. Lumaminsan, kumaro ti kinaimot na. Anong di mo latan ikaskaso adin ko? Tinapatag saan na kayo apagar-aramidan iti dakas. Saan matkit di manang? Nasingpat mat. Ngam kaslawan bibiyang nakada kami. Basta't isang kadagulit na, kat saan nga agsayang iti makan, agtipid iti kuryente, danom, kanda dumapay ang mausar dito'y kusina. Bayang, kaibagagtukan ko na inton ang salita kami. Ay, saanin manang? Ang mga no ibaga na nga gipulpulo nga. Saan? Awan rumbang apagdanagam. Siyak ti makaamo, ading ko. Agyaman ang arod no kasta, manang. Saan pa'y kadingay mauawag ni Manang Mau? Pulain. Ikaw awag na lang idi kalman tatang. Apay, aday bagayo? Kwa. No aday bagayo, mabalin tayo mat ngawagan. Mamangan, madam at trabaho na. Nagbakasyon ka no ti amo na. Isu nga agmay-may sa laang ijay ni manang. Mabalin ang makasarita urayan niya nga oras. Kasta. Uwan tatang. Ay sige man, awagam. Mangibaga kiti kwarta na. Barang adamay pabulod na. Nay, apay, pangan-anwan niyo kumaitibuludan niyo tatang. Nasorte gatang ko kumay tibaka. Sa nabalay tabayadak tumutlaang apaman ang maidil ko dagiti baka. Mabit lang nga ron tawagan ta ni Manang Mabel tatang. Bakit? Adalote nga ilakla ko da dito asidag ti balay. Kurso na dakti lokasyon na. Gatangan tan. Lote ko nam ganyan. Wen, 500 square meters. Ni, lalawa mo ta. Manungay mo ti panangila ko da. Amangan no saan tamat akabaanan lakay. Nalaka lang. Kabalan ta dayjay. Ininutan ta. Nakasarita kung tiyakin ko ka, kat imanungot nga oray binulan ta bayadan. Aya? Masaya ang anak ngamin ta napintas da dya lugar. Mabalin napatakdaran iti balay. Kalpasan na, ipaabang tan tumutay. Sa bagay, ado ikan tikas na negosyo. Siyang paabang. Naku namon bakit? Binulan tumot nga agawat ka iti kwarta Ay, sis kita ang ngarot na imbag alakay. No nalinis mo lang ang tipapel na. Wen, siya kung ti makamoy ti dayta, bakit? Apay, mano atawanan ni Mabel ija abroad Daniel anak ko. Agtalo-tawanan na ananang. Nay ka, apay asaan ang nagbakbakasyon nga eh. Next year to ka no mga agbakasyon. Ay kasta, nabayag gaya mo tikada na ija Hong Kong. Wen,
Gusto lang matikaadda na jay. Iti kasta, makapundar kami mat kadag iti mabalin na pagbiyagan me. Inton bumakit kan lumakay kami. Ay, una. Agtrabaho kayo ng agtrabaho. Kabayatan na napigsa kayo, pay. Ay, gusto kayo nanang. Ay, kumusta ngay mati bibiyahe maban? Napigsa mo lang. Ay, uwi na. Nangruna, no arkila. Ay, kanasaya at agarod no kasta. Agurnong kamat tapno matulong ang mati asawam. Narigat ti biyagi jabal lasiw taaw. Agor-orno nga mat. Ang basit lang ha. Ngamin, pagtintinulungan mi mat abay bayadan kan mabel tayo loti aginatang may. Bayat matkit day ta nakagatang kayo mataniti sa ni Kwayang. Asino ngay, tinakanagan ni Jay Lutay. Day transfer yo ka din, di tinagan niyaw. Unan, conjugal property. Nagan mi adwa ka ni mabel. Ay kanasaya at matangarod no kasta anak kaw. Ala ka agawaan nyo ati agurnaw. Tapno adan to pagadal ni Jonathan. Apay nga kurang mo tayong pawit mo mabel. Ay, kwa Daniel. Nang tudak namin iti balay. Kasapulan ka nung amin ni tatang ti kwarta. Iso ang pinabuludak pa ilaang. Kun ginayunak mo ti allowance ni Pulin. Apa ni na yun ang pailangay kat mangmang tedak mat iti igatang da iti sidaenda ka ni Jonathan? Tangdan ng tidadtuma ang mga aywan iti anak ta. Ay, no kastamad lang kaya mamabaybayadan ti kapsat mo. Siyak lang ang ti mga iwan iti anak ta. Total, dakal matan. Suruan nan ti aglaba ka nagluto. Iti kasta, amuna dagiti trabaho dito balay. Daniel, saan mat nga iti baybayadak ni Pulin? Siyempre, mang tedak mat iti pangallowance na. Ay, awanan ti adu pa asaw. Ibagam kan ni Pauline ta oray pumanawon dito balay. Siya akong ti makamo ang mga iwan ka ni Jonathan. Daniel, Inton maminsan, di mon ik-ikan ni tatang mo. Itid mo amin kanya kasweldom. Amumay, asaan ta pa anabayadan ti luti aginatang ta. Dakkel pa ti balance ta. Ita, ingka din itid ka dakwada ti kwarta mat-mat gadang. Ay, sayang agtipid ka mo ta. Nay, apa yan nagawid ka ngay Pauline? Ay, jakman amo ka ni manang tatang. Pagamon, tabasta ko na namat nga agawid ang kailangan. Panagkunak kat nagapad ka ni manong Daniel. Ngam di na lang maibaga. Anya? Ay, Gusto matkit di Ta makapag-concentrate ak mag-review para iti finals mi. Diyak ngamin makakonsentrate iti balay da. Kasla ka na yun nakasipsiputan ni manong Daniel. Tatang, kasla banbantayan na dagiti garaw ko. ay, di awanan ti kadwa ni Jonathan. Asino nga yan ti agluto iti kanain kan dagiti balunan na. Kabaalan ni manong Daniel day tatang. Basic. Kan maysa, nanaka man ni Jonathan. Amo nang tiar aramidan na tatang. Mami, masapul ko ti uniform. Usarak into nagsala kami. May saak ngamin kadagiti na piling ag-perform inton panagbenga. aya, ay kat nagsaya atin no kas sa anak ko. Anong kabailam ka di? Ang mga nudi mo mat kabailam ti darang tinit. Sapay adayo ti pagnaunyo. Yaka mami. Ako pa. Okay nga Rod. Kat, tangan ka ka din? Una mami, inmay ni Antipulin itay. Inmay nakinlotwan. Ngam nagawid adagos. Intix ko ngamin ni daddy. Kat kinuna na apaawi doon. Awan ka di ti assignment mo? Nalpas ko na. Nagpasuro ak ka ni Antipulin itay. Kabayatan ti panagluto na. Kasta ka di? Mami. Ala, maturog ka nga Rudan, Juan. Iti kasta, saan ka mapuyatan? Baliwan tanto manan ka ka anak ko. Sige mami. Ingat ka dita. I love you. Un, anak ko. Agyaman na. Agan-anad ka kumamata ka na yun. Nang runa iti ipapan mo iti pagadanan. I love you, Jonathan, anak ko. I love you mami. Bye.
Hello, Mabel. Oh, apay akas lang makaungungad ka, Daniel. Di mo't kunak nga ipauit mo amin kanya kasweldom. Apay nga akurang mo't tanto impauit mo. Ay kat nang ibati akmat iti para kanya. Nang ibati akmat iti gastusot ito'y no kasi arumwara. Ti ko namkit de. Inikam manan di kabsat mo. Ken pati mo't tan dinalaing nga amam. Di mo't imbagak adi mo idapaw-pauitan. Apay talaga natangken ti ulom. Daniel, pamilyak mo't ida. Iso apang nga asim, tadinak kumamot palitan amang tad kadakwada. Una, ngam siyak ti asawam. Iso arumbang lang nga rot asyak ti pauitam. Siyak amin ti pangtanam iti sweldom. Daniel, Maudin da ito, Mabel. No pauitam pa ida maminsan, agsinatan. Daniel. Ulitan. Maminsan pa pauitam ti pamilyam. Talagang agsinatan. Nalawag mo't siguro kun kadayta. Jack amuno anya a klase ti panunot ti adda iti asawa. Imbis asurwan nak nga agbalin an na parabor iti pamilyak, saan? Tasurwan nakmet amangimot iti pamilyak. Banag a Jack maaramid, ngamin saan nakakasjay a klase ti tao. Imbes nga agawid a kapilitan nga inrinyok manan ti kontratak, gaputa kasladyak payla ang kabailan asangwan ti asawa. Nang runa kat sang kaibagana ti sina. Miss F, maumuma akon iti kasjay nga aramidan ti asawa. No bilang taagsina kami, kasano dagiti na ipundarmi anakanagan kada kami adwa. Miss F, anya nga tatirumbang nga aramidak. Sapay kumata matulungan na. Tuy pagayam mo, Mabel. Ken ka pagayam, Mabel. Iti maudi apasat to'y surat mo, kasla pagpilpilyan na kan ti asawam. No isuna, wenno ti pamilyam. Banak, asaan ko maarumbang ama pasamak. Panagkunak, kurang kayo laang iti komunikasyon. Ti kasayaatan nga aramidem, agbakasyon ka kat agsarita kayo iti nalapat. Padasan nyo nga ornosan ti amin, bareng saan nga agtungpal iti panagsina. Ngamin, sayang met ti binukalyo a pamilya. Kang runaan a panunutan nyo, ket ti anak nyo. No may papanmet kadagiti sanikwa anakanagan kada kayo, mabalin mo ti agpa-advise kadagiti am-am mo mga abogado. Ngam sapay lakumata masulbar matlaang ti parikotyo nga agasawa. Alakastan pagayam, Mabel, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.